Prepárate, porque en un momento te contaré una historia que hará temblar tus nervios y te dejará sin aliento. ¿Estás listo para el miedo? El bosque se alzaba envuelto en un crepúsculo eterno. Los rayos del sol, fracturados por la densa copa de los árboles, salpicaban el suelo en un mosaico inquietante de luces y sombras. El aire denso y húmedo, cargado con el aroma de la tierra mojada y las hojas en descomposición. Era un lugar de secretos, un lugar donde los susurros parecían emanar de los propios árboles. Los árboles antiguos, nudosos y retorcidos, se extendían hacia el cielo como dedos esqueléticos. Su corteza era un lienzo de musgo y líquenes, pintada en tonos de verde enfermizo y gris. La maleza, una maraña de espinas y enredaderas, se aferraba a la ropa y la piel con una malevolencia casi consciente. En lo profundo del corazón del bosque, oculto por la penumbra opresiva y la maleza enmarañada, yacía un claro. Era un silencio inquietante, desprovisto incluso del susurro de las hojas o el canto de los insectos. En su centro se alzaba un roble nudoso, sus ramas desnudas y retorcidas, como las extremidades de un alma atormentada. Este era el dominio del duende del bosque, un lugar donde la belleza y el terror danzaban un vals macabro y del que pocos regresaban. Era una criatura nacida de la sombra y la pesadilla, su piel del color de la piedra cubierta de musgo. El duende, sus ojos, dos brasas ardientes en la oscuridad, albergaban una inteligencia desconcertante, una profundidad que hablaba de un conocimiento antiguo y una crueldad insondable. Sus dedos eran largos y delgados, con garras que brillaban como obsidiana en la penumbra. Se movía con una fluidez inquietante, un deslizamiento silencioso que lo hacía parecer menos carne y hueso, y más un fantasma del propio bosque. Su voz, cuando decidía usarla, era un susurro bajo y áspero que parecía deslizarse en los oídos y abrirse camino en la mente. Era una voz que hablaba de cosas olvidadas, de miedos y deseos primarios, una voz que podía encantar y aterrorizar a partes iguales. El duende era un ser de contradicciones, atractivo y repulsivo, cautivador y aborrecible. Era la encarnación de la dualidad del bosque, su belleza y su salvajismo, su tranquilidad y su amenaza. Era el corazón del bosque y sus dientes. El sol se hundía en el horizonte, pintando el cielo en tonos naranja, sangre y púrpura amoratado. Era la hora entre el día y la noche, cuando las sombras se alargaban y el bosque cobraba vida con ojos invisibles. Un grupo de jóvenes amigos, sus risas resonando entre los árboles, se acercaba al lindero del bosque. Estaba Mateo, el líder natural, siempre audaz y seguro de sí mismo. Lucía, su ingenio tan agudo como sus ojos. Pablo, el observador silencioso, y Sofía, su risa tan brillante como las flores silvestres que llevaba. Estaban en la cúspide de la adultez, sus vidas extendiéndose ante ellos como el sendero que se adentraba en las profundidades del bosque. Eran jóvenes, llenos de vida y risas, inconscientes de la oscuridad que acechaba bajo la belleza del bosque, inconscientes de que estaban siendo observados. Una melodía inquietante, llevada por la brisa, captó su atención. Era una tonada melancólica, hermosa y triste a la vez, tocada en una flauta de hueso. Parecía filtrarse en sus almas, despertando emociones que no podían nombrar. Los amigos, hipnotizados por la música, se adentraron en el bosque. El sendero, llano claro, se convirtió en un laberinto traicionero de maleza enmarañada y raíces nudosas. La luz, que ya se desvanecía, fue tragada por la densa copa de los árboles, sumiéndolos en una noche prematura. Sin embargo, la música los llamaba. Su dulce tristeza era un canto de sirena que los atraía inexorablemente hacia el corazón del bosque. El bosque, que ya no era un lugar de maravillas, comenzó a adquirir un aspecto siniestro. Los árboles parecían acercarse, sus ramas como garras que se extendían.
Las risas de los jóvenes amigos, antes tan despreocupadas, fueron reemplazadas por un silencio incómodo, roto solo por el crujir de las hojas bajo sus pies y las notas melancólicas de la flauta. El aire se volvió más frío, las sombras más profundas. Al aroma de la tierra húmeda y las hojas en descomposición, se unió un nuevo olor, almizclado, primario, inquietante. El bosque susurraba a su alrededor, el crujir de las hojas adquiriendo la cadencia de voces apagadas. Mateo, desvaneciéndose su bravuconería, sintió un escalofrío de inquietud recorrer su columna vertebral. Miró a sus amigos, sus rostros pálidos en la penumbra, sus ojos muy abiertos por un miedo creciente. Incluso el semblante generalmente brillante de Sofía estaba nublado por la aprensión. La música, que al principio había sido tan encantadora, ahora parecía arañarles los oídos. Su tristeza era una presencia palpable. Parecía emanar de todas partes y de ninguna a la vez, resonando entre los árboles, burlándose de su creciente miedo. El bosque tenía dientes, se dio cuenta Mateo, y estaba empezando a mostrarlos. Tropezaron con el claro, atraídos como por un hilo invisible. El roble nudoso se alzaba en su centro, sus ramas recortadas contra la luz agonizante como las extremidades de una araña monstruosa. Y allí, bajo el roble, había una figura, el duende. Sus ojos, brasas ardientes en la oscuridad, se encontraron con los de ellos. Una sonrisa, fría y depredadora, se extendió por sus labios, revelando dientes afilados como puntas. Levantó una mano, haciéndoles señas para que se acercaran. La flauta, que aún tocaba su melodía melancólica, pareció palpitar con una luz sobrenatural. Uno a uno, los amigos dieron un paso al frente, con los rostros inexpresivos, los ojos vacíos. La atracción de la música, la mirada hipnotizadora del duende, les había robado la voluntad, el miedo. Se movían como sonámbulos, atraídos por un destino que no podían comprender. Mateo, el último en sucumbir, sintió un momento de lucidez, de un terror tan profundo que le heló la sangre. Pero era demasiado tarde. La música aumentó, ahogando su grito. Dio un paso al frente, su mano extendiéndose para encontrarse con la mano extendida del duende. Y luego, silencio. El bosque contuvo la respiración. La música cesó abruptamente, dejando un silencio sepulcral a su paso. Las sombras se retiraron, como temiendo lo que habían presenciado. El claro quedó vacío. Los amigos se habían ido, desaparecidos sin dejar rastro. Solo sus flores silvestres yacían esparcidas por el suelo, sus pétalos brillantes ya marchitos, un recordatorio conmovedor de la vida que se había extinguido tan repentinamente. El bosque, que ya no susurraba, guardaba sus secretos cerca. El único sonido era el suspiro del viento entre los árboles, un lamento triste por las almas perdidas en la oscuridad. El duende del bosque había reclamado su premio, y el bosque, marcado para siempre por su ausencia, fue testigo silencioso del horror.